Hi everybody, it's time for your and Kimoti. 今とキモティの時間が参りました。Today we would like to handle the GitHub Copilot. This is a little bit difficult for you, not for the engineers. Maybe in the future, many engineers should use the GitHub Copilot to improve his productivity. で、GitHub、今回の取り上げる GitHub Copilot は、ちょっと一般の人にとっては難しいかもしれません。で、だけど、これから将来、エンジニアにとっては、IT エンジニアにとっては GitHub Copilot を使って、自分の生産性を上げる、開発の生産性を上げるっていうことは非常に大事になってくるので、今後こういうことが起こってくるということは知っておくことが必要だと思っています。Today, you were already a survey about GitHub Copilot. So, are you ready to start? Yes, Kimoto-san. Okay, let's begin. Okay, so let me share my slide. Okay, hello everyone. Welcome to our Sunday live session on the latest AI tools. So today we are diving into a topic that actually can changing the way we code. So that's GitHub Copilot. Today we will discuss GitHub Copilot based on 7 key questions, Kimoto-san. So stay tuned to learn what it is, and remember, this GitHub Copilot is not only for programmers. So if you are a beginner and want to learn coding, this could be your tool. はい。皆さん、こんにちは。最新の AI ツールに関する日曜日のライブセッションへようこそ。今日はコーディング方法を変えるトピックである GitHub Copilot について詳しく説明したいと思います。GitHub Copilot の重要な質問をCopilot に関する7つの重要な質問を説明します。それはプログラムだけものではありません。もし初心者でコーディングを学びたいなら、これを最高の初心者ツールになるかもしれません。はい。So just imagine that you are writing a story and there's a friend beside you suggesting the next lines like ChatGPT, Perplexity, and many other tools.So that's what this GitHub Copilot does for programming. Okay. 何かを書くために助けを求めているとき、ChatGPT や Perplexity のように、隣にいる友達が次の行を提案してくれることを想像してみてください。それがまさに GitHub Copilot がプログラミングのために行うことです。はい。Okay, so now, Kimoto-san, I have a question for you today. Okay, do you know what Copilot is and why many companies are naming their products Copilot? Kimoto-san, 今日は質問があります。Copilot が何か。そして、なぜ多くの企業が製品名にコパイロットという名前を使っているのかご存知ですか？ Yes, I know. Okay. はい。For example, Microsoft Office Copilot. マイクロソフトオフィスがコパイロットの名前つけてたりしてますね。Yes, Kimoto-san. There are many companies using this Copilot. So we all might wonder why many companies are naming their products Copilot. Like Kimoto-san said, Microsoft Office Copilot, yes, Copilot, Bing, and more. So the reason is simple. Just like Copilot in an airplane helps the pilot. Right? So this AI tools
help us by offering guidance, making our task easier and ensuring we are on the right path. 私たちはなぜ多くの企業が Microsoft Office Microsoft Office Copilot Bing など製品名に Copilot という名前を使用しているのか疑問に思うかもしれません。その理由は単純です。飛行機の服、操縦士がパイロットを助けるように、これらの AI ツールは私たちに指示を提供し、作業を容易にし、正しい道を進むことを保証してくれるのです。So, is it okay, Kimoto-san? Copilot. Okay. And why Copilot for AI tools? These tools, Copilot, are designed to be our digital companion, assisting us without taking over. So they make our work more efficient, whether it is writing code, composing an email, or searching the web. AI ツールの Copilot とこれらのツールは私たちのデジタルな仲間として設計されています。支配することなく私たちを支援してくれます。コードを書くこと、メールを作成すること、ウェブへ検索することなど仕事をより効率的にしてくれます。はい、木本さん、ここまで大丈夫ですか？日本語。大丈夫です。はい。Okay, so Kimoto-san said until now it is good to go. Okay, so now let's start about GitHub Copilot. What is GitHub Copilot? We are going to explore the 7 key questions today. So we start with what is GitHub Copilot? Okay, so GitHub Copilot. So what is GitHub Copilot? Okay, so this is actually an AI-powered assistant that helps you write code faster and more efficiently. So it actually suggests lines of code and functions as you type. So GitHub Copilot の探求は主要な7つの質問から始めましょう。So, GitHub Copilot は何ですか？ GitHub Copilot はコードをより早く、より効率的に書くのを助ける AI 駆動のアシスタントです。タイピングするときにコードの行や関数を提案してくれます。So, it's like having a friend.And how does this GitHub Copilot work? Okay, so why? How does this work? So it actually built on large AI model. Okay, so this actually built on a large AI model and trained on a vast amount of code. So as you start typing, Copilot predicts what you will write next, offering suggestions that you can accept or modify. So I think this is something cool, amazing, isn't it? Now the students are very lucky because during my time, we had less access to the internet and we didn't have these features to learn coding. GitHub Copilot の仕組みは大量のコードで訓練された
大規模な AI モデルに基づいて構築されています。タイピングを始めると、コーパイロットは次の書く内容を予測し、受け入れるか修正するかを選べる提案をしてくれます。素晴らしいですよね。今の学生は幸運ですと思います、木本さん。私の時代には、インターネットへのアクセスが少なく、コーディングを学ぶためのこれらの機能はありませんでした。So, what do you think about this, Kimoto-san? I think current situation by using the Copilot, that is very good for beginner engineers. For example, if you have a assistant, for example, let me say, if you use a Copilot, you could learn every time, everywhere. After wake up, before sleeping, you could use this system. So that makes you very quick learning. で、これやると、朝起きてから寝る前まで、このパイロットを使うと、どこに行っても勉強できます。で、そのことは、その人が早く勉強することに役に立ちます。そうですね。Okay, so why next? Why is GitHub Copilot useful for programmers? The benefits of Copilot, Kimoto-san. So it actually speeds up coding and helps find syntax error. That is very important. Find syntax error, and you offers coding solution. It offers coding solutions that you might not have considered, and it's like having a coding buddy always there to help. So I think of GitHub Copilot as peer programming, Kimoto-san. プログラムにとって GitHub Copilot はなぜ便利なのですか？コーディングを早め、公募エラーを見つけたし、考えても見なかったコーディングソリューションを提供します。いつもそばで助けてくれるコーディングの友達のようなものです。だからGitHub Copilot は私のピアプログラミングと考えて、私はピアプログラミングと考えています、木本さん。So, what is your opinion? About the pair programming, actually, this pair programming method is showed by Mr. Kent Beck. He's a very fast runner of the agile programming. で、ケント・ベックという人が、ペアプログラミングということを、言い始めました。非常に彼は、ケント・ベックは、アジャイルの開発に非常に先にやってきた人です。で、ペアプログラミングを使うと、ペアプログラミング enable that engineers, for example, if you are using a pair programming, person A and person B, if person A is coding, person B could detect the person A's failure of the coding. で、2人でやってると、一方の人がもう一方の人のミステイクをチェックすることができるので、非常にいい、品質のいいプログラムができるというふうに考えています。Thank you. Thank you for sharing this, Kimoto-san. Okay. Yes, it's pair programming ですね。I made a mistake. So yes, it's pair programming. Okay. So absolutely. So this one, can beginners use GitHub Copilot? Yes. So it's a great learning tool. By seeing suggestions, beginners can learn coding patterns and best practices.
more quickly. So if you are interested in learning coding, I think this could be the best option for you. So, 送信者でも GitHub Copilot を使うことはできますか？もちろんです。素晴らしい学習ツールですと思います。提案を見ることで、初心者はより迅速にコーディングのパターンやベストプラクティスを学ぶことができます。コーディングを学びたい方にとって、これは最適な選択肢です。はい、so moving on to next. And is GitHub Copilot only for certain programming languages? No. Okay, so it actually supports a wide range of languages. Whether you are working in JavaScript, Python, Ruby, Java, C, C++, or others, Copilot can assist you. So, GitHub Copilot は特定のプログラミング言語のみに対応していますか？いえ。幅広い言語に対応しています。JavaScript、Python、Ruby、Java、C など、どの言語で作業していても、Copilot がサポートできます。はい。So, GitHub Copilot. So, how we can get started with GitHub Copilot? You actually need GitHub account and a Visual Studio Code, a popular code editor. So I'm using this Visual Studio Code. Once you set it up, you can start using Copilot right away in your coding projects. GitHub Copilot を始めるにはどうすればいいですか？GitHub Copilot を始めるには、アカウントとビジュアルスタジオコード、それは人気のコードエディターが必要です。設定すれば、すぐにコーディングプロジェクトでコパイロットを開始できます。And in our next upcoming Sunday Live, so I will be showing a demo on how we can start to use GitHub Copilot. 次回の日曜日のライブでは GitHub Copilot の使用を開始する方法のデモを行います。はい。So, 木本さん、do you have anything to add? 何も追加するものがありますか？ここまで。Currently, nothing from my side. Okay, great. So, let's continue. Okay, so is Copilot, GitHub Copilot, it's free to use. GitHub Copilot actually offers a trial period, but it requires a subscription for continued use. So it's a valuable investment for those who code regularly, like software engineers like us. Again, GitHub Copilot は無料ですか？ GitHub Copilot は使用期間を提供していますが、継続的な使用にはサブスクリプションが必要です。定期的にコーディングをする人にとっては貴重な投資ですと思います。Okay, so I think that's all about this, and we are at the conclusion. So we are going to recap what we have learned today. Okay, so GitHub Copilot represents a big step forward in making our relationship with the technology easier and friendlier, especially when it comes to coding. Yes, the name Copilot itself tells us a lot. So it's all about these AI tools coming alongside to help us out. So not to take over. Yes, I guess so. So it's paving the way for a future where we work together with AI in perfect harmony. はい、今は結論ですね。GitHub Copilot は
特にコーディングにおいて私たちと技術との関係をより簡単でフレンドリーにするための大きな一歩です。はい。コーパイロットという名前自体が多く語っています。これらの AI ツールが私たちを支援するためにそばにいてくれることを意味しています。AI と完璧な調和で一緒に働く未来への道を築いています。はい、I think that's all, Kimoto-san. So, do you want to say anything about Copilot, GitHub Copilot before we end this? 加藤さん、ありがとうございます。いつもどうもありがとうございます。はい、ありがとうございます。I think Copilot is very good tool, but next step, I think Copilot could generate the test framework script, for example, Selenium script. That is a next step for us to improve our software code quality. もし、コーパイロットが次のステップとして、テスト用のソースコード、スクリプト、例えばセレニウムのスクリプトを書くことができるとするならば、これは非常に我々にとって非常に助かる、ヘルプフルな機能になると思います。なぜならば、many IT engineers like to generate test source code. 多くの IT エンジニアはテストソースコードを書くのは非常に嫌な作業なので、これができると非常にいいかなと思っています。That's all from my side. Okay, thank you for sharing opinion, the information, Kimoto-san. So thank you for joining today's session and dive into the world of AI with GitHub Copilot and see how it can actually change your coding journey. 今日のセッションにご参加いただきありがとうございました。GitHub Copilot と共に AI の世界に飛び込み、それが皆さんのコーディングの旅をどのように変えることができるかを見てみましょう。So, that's all, Thank you, everybody. Thank you, Thank you, everybody. See you next week. Yeah, see you. Bye-bye. Bye.